Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan Rumah Rajut Saif. Pada kali ini saya akan memberikan tutorial tentang cara membuat konektor masker rajut dengan motif puff. Benang yang akan saya gunakan adalah benang polycherry seperti ini dengan ukuran jarum nomor 3. Ini saya sudah membuat 2. Yang warna kuning sudah diberi kancing. Yang pertama kita buat dulu tali simpul seperti ini, tarik, kemudian buat 8 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian digabungkan pada rantai pertama sehingga akan membentuk lingkaran. Ya, membentuk lingkaran seperti ini. Pada lingkaran ini kita akan buat 12 puff. Mulai dengan 3 rantai. Kemudian ambil benangnya 2 kali untuk puff kita yang pertama. Tarik, tinggalkan 2 serat. Oke, 1 rantai. Kemudian buat puff yang berikutnya, ambil benang sebanyak 3 kali. 1, 2, 3. Kemudian ambil 6 serat benang, tinggalkan 2 dan ambil 2 serat benangnya lagi sehingga tertinggal 1 rantai. Ambil kembali benang sebanyak 3 kali. 1, 2, 3. Ambil 6 serat. Kemudian 2 serat yang tersisa diambil kembali. Ulangi sampai dengan mendapatkan 12 puff. Jangan lupa ujung ini disembunyikan sisa benangnya. 1, 2, 3. Satu rantai, ambil benang 3 kali. 1, 2, 3. 1 rantai lagi, rapikan biar cukup 12. 1, 2, 3. 1 rantai, ambil lagi benang 3 kali. Kita sudah punya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sudah punya 7 puff. Oke, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Di 2 lagi.
3, ambil 6 serat, tinggal 2 seratnya diambil lagi, tinggal satu rantai, puff yang terakhir. Satu rantai, kemudian ambil di sini. Oke. Kemudian ada lubang ini, satu single crochet, kemudian 3 rantai, 1 2 3, pada lubang yang sama satu single crochet lagi, kemudian satu single crochet pada lubang berikutnya, 3 rantai, satu single crochet lagi pada lubang yang sama. Diikuti pola ini sampai kembali pada titik awal. Satu single crochet, 3 rantai, satu single crochet lagi pada lubang yang sama, kemudian pada lubang berikutnya satu single crochet lagi, 3 rantai, satu single crochet pada lubang yang sama, pindah pada lubang berikutnya, satu single crochet, 3 rantai, satu single crochet lagi pada lubang yang sama, lubang berikutnya satu single crochet, 3 rantai, satu single crochet lagi pada lubang yang sama, lanjut pada lubang berikutnya sampai berjumpa dengan titik awal tadi. 1 2 3, satu, dua, tiga. Kemudian satu, dua, tiga. Oke, sudah sampai pada titik terakhir. Kita gabungkan di sini. Digabungkan di sini. Oke, seperti ini. Nah, sekarang kita menuju pada langkah selanjutnya. Untuk langkah selanjutnya ini diperhatikan baik-baik. Buat 5 rantai, 1 2 3 4 5, putar, kemudian taruh di bagian sini. Ini ya, antara rantai ini dan rantai yang ini. Sini.
Kemudian buat lagi 3 rantai, 1 2 3, putar lagi. Pada 5 rantai ini kita akan membuat 7 puff. Kita mulai dengan puff yang pertama. Ambil benang sebanyak 2 kali, kemudian ambil 4 serat, tinggal 2 diambil lagi. Sekarang 1 rantai. Kemudian puff yang berikutnya kita ambil benang sebanyak 3 kali. 1 2 3. Ambil 6 serat, tinggal 2. Ambil lagi 2, tinggal 1 rantai. Kemudian dilanjutkan sampai dengan 7 puff. Ini didorong, dirapikan biar cukup untuk 7 rantai. 1 2 3. Rantai 1 2 3 rantai. Sudah punya 1 2 3 4 5 6. Puff yang terakhir 1 2 3. Oke, sudah punya 7. 1 2 3 4 5 6 7. Sekarang dimasukkan ke sini antara rantai yang ini dengan ini, masukin di sini. Kemudian putar. Pada lubang ini, lubang yang berada di antara puff, buat 1 single crochet. Kemudian 3 rantai, 1 single crochet pada lubang yang sama, pindah pada lubang berikutnya, 1 single crochet lagi, kemudian 3 rantai lagi, 1 single crochet lagi pada lubang yang sama. Ikuti polanya sampai pada lubang yang terakhir di sini. Ya, 1 single crochet, ya, sudah sampai pada lubang yang terakhir. 1 single crochet. Kemudian selanjutnya kita sangkutkan ke bagian sini. Oke, sekarang buat 5 rantai. 1 2 3 4 5. Putar, masukkan
ke bagian sini. Kemudian 3 rantai, putar, buat lagi 7 puff pada 5 rantai yang telah dibuat. Ini puff yang pertama, 1 rantai, ini 4 puff, rapikan gak cukup, 1, puff yang kelima, oke, 1, 2, 3, 4, 5, 6, masih 1 lagi, lepas 1, 2, 3. Oke, sekarang kita gabungkan ke sini, kemudian putar balik, 1 single crochet di antara puff, 3 rantai, diulangi lagi polanya seperti tadi. Rantai, 1 single crochet, pindah pada lubang berikutnya, 1 single crochet, 3 rantai, kemudian 1 single crochet lagi pada lubang yang sama, pindah pada lubang berikutnya, kemudian kita sampai pada lubang terakhir. 1, 2, 3, oke, di sini ya, ini bentuknya. Kita sudah punya 2 setengah lingkaran, ini dan ini. Kalau dilihat yang sudah jadi, ada 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Karena itu akan saya lanjutkan sampai mendapatkan 10 bentuk setengah lingkaran seperti ini. Sekarang kita sudah punya 10 setengah lingkaran ya, seperti ini. Ini adalah yang terakhir. Sekarang kita akan membuat setengah lingkaran besar sebagai penutupnya seperti ini. Kita masukin dulu benangnya ini. Sekarang kita buat 7 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Putar. Kalau sebelumnya
kita masukin di sini. Maka sekarang kita memasukkannya di sini. Tiga rantai, 2, putar. Di sini kita akan membuat 10 puff. Puff yang pertama, 1 rantai. Puff yang kedua, 1, 2, 3, 1 rantai, rantai lagi, rapikan dulu agar cukup 10 rantai. Kita sudah punya 5 rantai. Kita sudah punya 5 puff. Jadi kita rapikan dulu seperti ini sehingga cukup untuk 10 puff. Saat ini kita sudah punya 5 puff. Tujuh, 8. Sembilan, 10. Oke, sekarang kita tidak akan menaruhnya di sini, tetapi di bagian sini. Kemudian putar, kita buat satu single crochet seperti ini, kemudian 3 rantai, satu single crochet lagi pada lubang yang sama, satu single crochet pada lubang berikutnya, 3 rantai, kemudian diteruskan sampai dengan lubang yang terakhir. Ya, kita hampir selesai. Sekarang kita berada pada lubang yang terakhir. 1, 2, 3. Kemudian ujung ini kita gandengkan ke sini. Maka siaplah sudah konektor rajut motif puff. Selamat mencoba, semoga kalian suka, dan nantikan video saya berikutnya tentang cara membuat ring untuk hijab seperti ini. Sampai berjumpa kembali.
Jangan lupa untuk like dan subscribe video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.